Bugün sizlerle birlikte Game Power'ın Ogre serisinden Red Switch mekanik klavyesini inceliyor olacağım. Klavyeyi 2 aydan beri kullanıyorum. Klavyeyi kullandığımdan beri ciddi bir değişiklik hissediyorum arkadaşlar. Çünkü eski kullandığım klavye çok eskiydi, yani 2016'dan falan kalmaydı. Buna geçtiğimde ciddi anlamda bir değişiklik hissettim. Bu klavyeye geçtiğimden beri daha hızlı yazdığımı düşünüyorum açıkçası. Klavyenin mekanik olması da ciddi bir avantaj bence. Red Switch olması da yazı yazarken çok fazla ses çıkartmıyor. Arkadaşlarımdan ve çevremden geldiğinde beni duymuyor arkadaşlar. Tuşlara basarken ses tabii ki de çıkıyor, fakat bizleri rahatsız edecek kadar kötü bir ses çıkmıyor. Birazdan zaten tuşlara dokunarak sizlere test ediyor olacağım. Klavyenin yanına gelen bilek desteğini de ben gayet beğendim. Neden diye soracak olursanız, bilek desteğinin malzeme kalitesini gayet hoş buldum. Kolay kolay yıpranabilecek bir malzeme değil arkadaşlar. Deri olduğu için yaz şartlarında biraz bileğinizi terletebilir, fakat yumuşaklığı ve rahatlığı konusunda 10 numara olduğunu sizlere söyleyebilirim. İlk baş klavyenin mekaniğinden başlıyor olacağım arkadaşlar. Klavyeyi tabii ki de yere atmayacağım bu deneyde arkadaşlar. Çünkü klavyeler bildiğiniz üzere aşırı derecede pahalı ve gün geçtikçe fiyatları artıyor. Hadi gelin birlikte tuşlarla yazı yazarken ne kadar ses çıkartıyor, sesi rahatsız ediyor mu ve bilek desteğini sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bilek desteği tam anlamıyla hoş, yani yapışkanlı olmaması da iyi olmuş. Bilek desteğini her türlü yerini değiştirebiliyorsunuz. Her türlü konumda kullanabilirsiniz bilek desteğini. Şu an ses denemesi yapalım bakalım. Sesi duydunuz. Beni açıkçası bu ses rahatsız etmiyor. Kulaklık takılıyken zaten bu sesi hayatta duymuyorsunuz arkadaşlar. Kulaklığımın da videosunu buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kulağımda kulaklık varken dediğim gibi hiçbir şekilde klavyenin sesleri beni rahatsız etmiyor. Arkadaşlarımla da konuşurken klavyenin sesi zaten arkadaşlarıma gitmiyor diyebilirim sizlere. Klavyeye bu şekilde bir sert vurma durumunda klavyeye bir şey olmadığını sizlere söyleyebilirim. Klavye o açıdan çok dayanıklı. Yere atma durumunda neler oluyor bilmiyorum, hiç denemedim. Denemek de istemem açıkçası. Bunu her türlü malzemenizde, aletinizde denememenizi tavsiye ederim. Klavyemizin bir de masaüstü uygulaması bulunuyor arkadaşlar. Hadi gelin masaüstü versiyonuna geçelim. Uygulamamızın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ben Profil 3'teki kendi yaptığım renkleri kullanıyorum. Kendiniz de bir renk yapmak istiyorsanız açıkçası Light'ı açık yaparak buradan Coastal seçeneğinden her bir tuşa kendi istediğiniz bir rengi atayabilirsiniz. Kendi yaptığım renkler bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Videonun girişinde de zaten bu videoyu izlemiştiniz. Şu an uygulamada gördüğünüz üzere bir sürü renk efekti bulunmakta. İstediğiniz renk efektini yapabilirsiniz. Ben sade sevdiğim için efektleri fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Fakat burada şu an ekranda, uygulama ekranında gördüğünüz üzere birçok eklenti, efekti görebiliyorsunuz. Bunların hepsini tek tek sizlere göstereyim. Klavyemizin programı da bu şekildeydi arkadaşlar. Klavyeyi tavsiye eder miyim? 2 aylık deneyimimle evet, şu anda tavsiye ederim kesinlikle. Az önce sitelere baktığımda Red Switch versiyonunun kalmamış olduğunu gördüm. Eğer ürünün stokları yeniden gelirse arkadaşlar, ürünün linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir YouTube videomda görüşmek üzere.